Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Беслан нӕ иумиаг рис. Ирыстоны мысынц Бесланы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕнӕбындур информацийӕн ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ, куыд пайда кӕнынц Гуырдзыстоны массон информацион фӕрӕзтӕ ахӕм дам-думтӕй. Куыд цӕттӕ сты нӕ районты скъолатӕ ног ахуыры азмӕ, цы фарстытыл ӕрдзырдтой Цхинвалы районы администрацийы ӕмбырды. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ нӕ гас кӕнынц зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ. Ӕнустӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой, фӕлӕ 2004 азы сентябры фыццаг ӕртӕ боны цы маст банкъардтой, уымӕн нӕй хус ныхӕстӕй радзурӕн. Ацы трагеди нынкъуыста дунейы ӕппӕт цивилон хъуыдыкӕнынадыл хӕст адӕмы. Уӕдӕй нырмӕ Беслӕны ном фехъусгӕйӕ, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ныккӕрзы. Цы фӕрӕдыдысты ацы ӕнаххос адӕм уыцы лӕгмарты раз? Ацы фарст, ӕвӕццӕгӕн, цӕрӕнбонтӕм баззайдзӕнис ӕнӕдзуаппӕй. Абон Ирыстоны алы къуымты дӕр мысынц уыцы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. 16 азы размӕ хъуыды дӕр никӕмӕн уыд, ӕмӕ Беслӕны горӕтыл сау бонтӕ скӕндзӕн. Мӕнӕ ацы кадрты сты фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон ист ӕрцыдысты 2004 азы 25 майы. Хистӕркъласонтӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ нысан кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон. Уыдонмӕ разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног цард ӕмӕ цымыдисон рӕстӕджытӕ. Гъе фӕлӕ сӕ иу дӕр нӕ зоны, рацӕудзӕн ӕртӕ мӕйы ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ кӕй бахаудзӕн лӕгсырдты къухы, кӕцытӕ сын удхар кӕндзысты ӕртӕ боны дӕргъы. Нӕ сын дӕттой нӕдӕр дон, нӕдӕр хӕрд, скъолайы уыд 1100 адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ дзы фӕмард 314, уыдонӕй 186 сабийы. Ацы уӕззау хабар базмӕлын кодта ӕппӕт дуне. Уӕд нӕ цард адих, ахицӕн дыууӕ хайыл, 2004 азы размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ ныр нӕ республикӕйы ахуыр аз райдауы фыццӕгӕм нӕ, фӕлӕ фӕндзӕм сентябрӕй. Беслӕны ӕрцӕугӕ стыр трагеди ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты сау фӕд ӕмӕ хъӕдгомӕй. Уӕд нӕ бон ницы бацис саразын, цӕмӕй фервӕзын кӕнӕм уыцы кӕстӕрты. Абон дӕр нӕхимӕ фӕдӕттӕм ахӕм фарст, цӕмӕн ӕрцыд нӕ Ирыстоны адӕмыл ацы сау хабар, кӕй разы ӕмӕ цӕмӕй фӕрӕдыдысты уыцы ӕнаххос кӕстӕртӕ? Ӕмӕ кӕд 16 азы рацыд, уӕддӕр нӕ рыст къаддӕр нӕ кӕны. Риссынц нӕ судзаг цӕфтӕ. Фӕззӕджы фыццаг бон нӕ чысыл горӕт Беслӕнӕй сарӕзта Ирыстоны хъыджы ӕмӕ цӕссыгы бон. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Рӕзы ног фӕлтӕртӕ, ног фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Мӕнӕ ацы къамтӕ сымах уынут, Беслӕны трагедийы мӕлӕтӕй чи аирвӕзт ӕмӕ ныр йӕхӕдӕг хъӕбулы хицау чи ссис, уыцы чызджыты. Джиоты Оксана, Тадтаты Заринӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Паддзахадон нысаниуӕджы нымад бонты фӕдыл республикон къамисы уӕнгтӕ бацӕттӕ кодтой Беслӕны трагедийы тыххӕй мадзӕлттӕ, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты театралон фӕзуаты. Организатортӕ уыдон ӕрбаиу кодтой ӕмӕ сӕ рахуыдтой иу номӕй «Плакал сентябрь кровавыми слезами». Первое, о чем мы говорим, как в Библии написано, мы начинаем акцию «Река незабвения». Есть логика в этом названии. Пока есть память, есть незабвение. И покуда мы живем, покуда живет на земле человек, он должен говорить о Беслановской трагедии. Река незабвения – это та часть нашего общего действа, когда зажигаются 334 церковные лампадки в память о погибших. Это цветы, из которых будут сотканы берега этой реки. Это материал о каждом ребенке, о каждом взрослом, которые погибли в Беслане. Это ангелы, как мы их называем. И символы этих ангелов у нас в этой реке незабвения. У нас идет акция «Слышен шелест крыльев ангела». Это на площади, где будут установлены школьные парты, нетронутые учебники, нераскрытые тетради. На вахту памяти заступают ученики и учителя, дети и родители. Это за то, чтобы просто можно было вспомнить. 334 фотографии будут вывешены на площади города. И можно будет просто посмотреть в глаза этим детям, в глаза учителям, которые не оставили своих детей в классах и вместе с ними приняли мученическую смерть. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй Ирыстонӕн ацы хъынцъымы бонты ӕрбангом уой ӕмӕ мацы хъӕлдзӕггӕнӕн мадзӕлттӕ уадзой. Беслӕны трагеди у ӕппӕт ирон адӕмы трагеди ӕмӕ ацы бонты махӕй алчидӕр хъуамӕ ссара теракты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Дорогие сограждане, в эти дни мы вспоминаем жертв Бесланской трагедии. Это боль каждого человека, особенно для каждого осетина. Несмотря на то, где он проживает, на севере или на юге Осетии. Как и в предыдущие годы в Цхинвале пройдут акции памяти. Прошу всех неравнодушных граждан нашей республики принять в них участие. Дорогие сограждане, прошу вас в эти траурные дни не проводить никакие другие мероприятия. Социалон хызӕгты хицӕн ӕнӕраст информаци парахат кӕй цӕуы, уымӕй Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ пайда кӕнынц нӕ республикӕйы ныхмӕ. Уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн ӕнӕбындур информаци. Ома Ленингорӕй Цхинвалмӕ фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд, цӕмӕй ленингойрӕгтӕн фадат ма уа Дзабиты Иналӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцӕуынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фӕстаг цалдӕр боны та Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ фӕактивондӕр кодтой сӕ хӕццӕгӕнӕг архайд нӕ республикӕйы ныхмӕ. Уыдон мыхуыр ӕмӕ парахат кӕнынц ӕнӕкӕрон ӕрмӕджытӕ социалон хызӕгты, фыссынц уацтӕ ӕмӕ ӕвдисынц телеуынынадон сюжеттӕ. Уыдон се ппӕт дӕр дзурӕг сты Хуссар Ирыстоны уавӕрыл ӕмӕ фхӕрынц нӕ республикӕйы къухдариуӕгады. Уымӕй размӕ та Эхо Кавказа-йы официалон фарсыл фӕзынд информаци, зӕгъгӕ, Ленингоры милицийы сӕргълӕууӕг барамынд радта Цхинвалмӕ фӕндаг ӕрӕхгӕныны тыххӕй, цӕмӕй цӕрджытӕн фадат ма уа Дзабиты Иналӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцӕуынӕн. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы информаци раст нӕу. В первую очередь хочется выразить соболезнования семье Инала Джабиева. Это трагедия не только их семьи, но и всей республики. Также хочется обратиться и сделать опровержение. Вчера в Фейсбуке, в группах «Эхо Кавказа» была информация, якобы руководящие работники администрации Ленингорского района своим подчиненным дали такие указания, чтобы они не выезжали в город на траурные мероприятия Инала Джабиева. Что хочется сказать? То, что было озвучено в публикации, не соответствует действительности. Никто никому не запрещал куда-либо выезжать, и тем более милиция не перекрывала никакие дороги. Фӕндаг ӕрӕхгӕныны фӕдыл Эхо Кавказа-йы уацхӕссӕгӕн ахӕм ӕнӕраст информаци радтой нӕ парламенты депутаттӕ. Данная публикация, и автор данной публикации ссылается на депутатов парламента Республики Южная Осетия. Якобы они предоставили такую информацию журналистам «Эхо Кавказа», что милиция и администрация Ленингорского района не разрешают людям выезжать на похороны Инала Джабиева. Хъыгагӕн, иуӕй-иу политиктӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ не мбарынц, уыдон сӕ архайдӕй Гуырдзыстонӕн фадат кӕй дӕттынц Хуссар Ирыстоны дунейы ӕхсӕнады цӕсты дискредитаци кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, Гогинова Иринӕ, информацион рауагъд Абон. Куыд цӕттӕ сты Цхинвалы районы иумиаг ахуырадон уагдӕттӕ скъоладзауты райсынмӕ? Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр тӕрхон цыд Цхинвалы районы администрацийы хъӕууон скъолаты директортӕн цы ӕмбырд ауагъдӕуыд, уым. Раразмӕгонд ӕрцыдысты ӕппӕт проблемон фарстытӕ дӕр. Ӕмбырд уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ног ахуыры азы размӕ Цхинвалы районы администраци ӕмбырд ауагъта районы скъолаты директортӕн. Ам сӕйраг фарст уыд зонындзинӕдты бонмӕ ахуырадон уагдӕттӕ куыд цӕттӕ сты, уый базонын. Цхинвалы районы ахуырады управленийы сӕргълӕууӕг Лолоты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолатӕ се ппӕт дӕр цӕттӕ сты ахуыргӕнинӕгты райсынмӕ. Бӕстыхӕйттӕ конд ӕрцыдысты цалцӕггонд. Ацӕугӕ азы ахуыргӕнджытӕн баконд ӕрцыд методикон ӕххуыс, ӕлхӕд сын ӕрцыдис ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр. В школах района были проведены все праздники, которые планировались. Это День флага, День республики, День защитника Отечества и так дальше. Если помните, в прошлом году мы провели 150 лет исполнилось периодической таблицы Менделеева, и в честь этого в двух больших школах мы провели эти мероприятия, которые прошли на хорошем уровне. В прошлом году была проведена инвентаризация во всех образовательных учреждениях. Ахуырадон уагдӕтты санитарон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын ахӕм у санитарон службӕйы сӕйраг домӕн. Лолоты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмбӕлон хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн дезинфекцигӕнӕн буарадты самал кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ацы ахуыры азӕй фӕфылдӕр скъоладзауты хӕлцӕн рахицӕнгонд ӕхцаты нымӕц дӕр. Иууыл проблемондӕр фарстытӕй сӕ иу у райдайӕн къласты ахуыргӕнинӕгты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр ис, уый. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у скъолаты ахуыры ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты горӕты скъолатӕм ма алкӕной. Курӕг адӕм нуртӕ кӕсут кӕстӕртӕн, ницъус кӕстӕртӕн баззадой хъӕуты. Цалынмӕ зон кусунмӕ, мӕ фӕстӕ чи кусон ӕмӕ размӕ чи куыста, уымӕн дӕр сӕ хъуыды уый уыдис. Хъӕуы цалынмӕ иу чиныг ис скъолайы, уӕдмӕ ууыл транзистор цӕмӕй скъола хгӕд ма рцӕуа. Хъӕуты мидӕг скъола хгӕд куы рцӕуа, уӕд ссита сты хъӕуы хгӕнӕн. Мӕ тох кӕндзыстӕм, мӕ тырндзыстӕм, цӕмӕй не скъолатӕй хгӕд макӕцы хъӕуы рцӕуа. Ацӕугӕ ахуыры азы Цхинвалы районы администрацийы цур гом ӕрцыд ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайад. Ныры рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд хыгъдмӕ хаст чи рцыд, уыцы сывӕллӕтты номхыгъд ӕмӕ сӕм хайады кусджытӕ сӕ хъус дардзысты лӕмбынӕг. Ахӕм фӕрӕз у раст ӕмӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст куы цӕуа, уӕд ын вӕййы ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Скъола каст фӕуыны рӕстӕгмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ фылдӕр ист ӕрцӕуынц уыцы номхыгъдӕй. Плитьяна Кокойты Александр, информацион рауагъдабон. Фылдӕр кӕны ноггуырд сабиты нымӕц. Ацы хабар ӕхсызгонӕй банысан кодта гуырӕн хӕдзары медперсонал дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый бирӕбӕрцӕй баст у ног бӕстыхайы хорз уавӕртӕ дзуапп кӕй дӕттынц ныры домӕнтӕн. Амондджын мӕдтӕн раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Биазырты Стелла дӕр. Нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр ноггуырдты нымӕц. Гуырӕн хӕдзары зонӕнтӕм гӕсгӕ ацы азы райдианӕй фӕстӕмӕ ам райгуырд 278 сабийы. Ивгъуыд азы ацы рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ уый у 53 сывӕллоны фылдӕр. Должен отметить, что за пройденный вот этот период, за 8 месяцев, да, прошло у нас, 278 родов. Это по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, 2019 годом, да, на 53 родов больше. Это, наверное, связано с закрытием дороги, может быть, но работа для, конечно, в более усиленном режиме. Гуырӕн хӕдзары сӕйраг дохтыр Плиты Мельсы ныхӕстӕм гӕсгӕ ноггуырдты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый баст у фидӕны мӕдтӕ республикӕ ӕддӕмӕ афтӕ арӕх кӕй нал цӕуынц, уыимӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нал у. Гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхайы арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Медицинон уагдон дзуапп дӕтты абоны домӕнтӕн. Ифтонг ӕрцыд нырыккон ифтонгадӕй, кӕцы фадат дӕтты цӕрджытӕн бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн. Ам кусынц бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ. Вот этот новый корпус родильного дома, да, ЖММЦ, новый корпус, отвечает всем современным требованиям. Это комфортные условия. Каждая у нас палаты одноместные, одноместные, ну, есть и двухместные с санузлами, и душевыми, и в каждой палате. Так что условия это космос по сравнению с, что у нас было со старым родильным домом. Мы способны оказывать всю необходимую помощь в нашем родильном доме. Анастасия Портнова ӕнхъӕлмӕ кӕсы фыццаг сывӕллоны райгуырдмӕ. Фыццаг йӕ зӕрдӕ уыд Уӕрӕсемӕ ацӕуын, цӕмӕй сывӕллон райгуырдаид уым. Фӕлӕ ноггуырӕн хӕдзары уавӕртимӕ базонгӕ уӕвыны фӕстӕ фидӕны мад сфӕнд кодта ам ӕрлӕууын. Ну, я не побоялась, у меня и подруги тут рожали. Я знаю, что здесь хорошие специалисты работают, как и врачи, так, ну, и медицинский персонал тоже очень обходительные. Так что, в принципе, тут мне нравится, достаточно все комфортно. Гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2 азы размӕ ӕмӕ хӕст у ног ифтонгадӕй. Иунӕг проблемӕ сын у, афонӕй раздӕр чи райгуырд, уыцы сабитӕм зилыны тыххӕй гом реанимацион системӕ. Фӕлӕ ацы фарст дӕр медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ скъуыддзаг цӕуы. Бӕзырты Стелла, Чехойты Альдина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.